Praise the Lord. Aji bi sob la opor te Jisu Krista la khushi salam janai dia ase. Aro kiman jun nutun manu khan para sai kena thaki ase ami la video ke, apni khan sob ke ami la channel ke welcome kura etu janai dia ase. Purana khan para tu dikhibo, prothom din muri ja sister laga husband ase. Aji bi tai la osor te log pabole nimite ahi kena ase. Church chuti hoi kena. Moi la bhai ekta YouTube te sai kena tai laga, ami la channel te etu YouTube te sai kena tai ke olop morom dikhai dibole mon ase. Ekbar jabo koa nimite church chuti hoi kena ami duijun ahi kena tai ke kitu modot dikhai dise. Etu piche te aru bi moikhan pray kuri kena chutu olop interview lobo koi kena aru bi ahi kena ase. Aru brother tu camera laga back side te ase de, tai ke modot kuribo laga bhai tu. Etu nimite tai ke ekta duita kotha hudibo. Enaka laga situation te kotha sotha huda bi eman tu bhal nai, hoile bi tai bi acha koina bishi khushi para enaka mon dia nimite moi jun ena bohi kena ase. Etu nimite ekta duita tai jun kinaka aru tai khan la bosti kiman dur ase, aru rasta kiman kinaka birai na, aru bacha kiman ase tai ke, aru tai jun maiki tai jun mon de aru kinaka aise, etu khan moi sob hudibole mon ase. Etu nimite apni khan last tak sai dibi de koina etu janai dia ase. Acha, to bishi high handshake lobo. Bishi khushi paise na, aji bi moi la video te aha nimite. Sabi, bishi jun ami duijun la video ke sai kena bishi jun para comment dise, ekdam pratna te modot kuri ase de koi kena comment kura khan ase. Aro sob manu para morom kuri kena comment bhal bhal di kena ase de. Apni la wife enaka hoi jale bi sob manu, apni ekla kanda nohoi, moikhan ekla kanda nohoile bi kiman jun video saise, sob bi ekilote kandi kena ase de koi kena first te etu ke janai dia ase. Aro apni nimite bishi jun para bi pratna te modot kuri kena ase de koi kena etu janai dia ase de. Baby bi yate ase. Acha, to first te bishi jun apni ke morom kuri kena ase, modot kuri kena ase, pratna modot kuri kena ase. Etu nimite ami khan la viewers khan ke aru bi prothom din to apni para koa to eman clear nai, etu nimite apni la naam first te apni la naam bhal para ekbar koi dibi na. Moi la naam to Hangmai ase. Hangmai na? Oi. Acha, to apni ke bacha kiman ase? Bacha duita ase. Mota na maiki bacha to? Maiki. Duita bi maiki ase na? Acha, to apni la bosti to ki la ase koisile? Lao. Lao, Lao koile bi Lao hi koi na, Lao Nyu koi? Lao Nyu koi. Lao Nyu koi na? Hoile bi apni khan para to short para to Lao mati to na? Hoile bi moikhan para to Lao Nyu kobo de. Hoi. Lao Nyu ase, koi thaka nishina Myanmar para ase de, under Myanmar para ase Lao Nyu village. Acha, to apni laga kahani huni kena bi bishi morom lagise. Yate para apni laga maiki tu bimar hoi kena thakise. Aro yate gari tu nopungje na. To apni la maiki tu pukhi kena Mon town la hospital te treatment te ana time te gari para aise na theng para aise? Theng para pukhi na anise. Oh, theng para pukhi na anise na. To theng para pukhi na ana to dukh pa time te rasta te rest kurise na kura nai? Rasta te rest kurise. Acha, to apni duijun etu apni ekla para pukhi na aise na, na apni ke modot kuribole kunba thakise na thaka nai aro? Moi la kokai Bila koi to, moi la kokai moi jun para pukhi na anise. Oh, to apni la wife aro apni la kokai, apni khan koile, apni khan tinjun aise na? To apni khan la etu Lao Nyu para loi kena, koi, Kangnu tak, Kangnu para to gari pai jai na. To Kangnu tak to etu Lao Nyu village para Kangnu tak to kiman din loise? Lao para Yanching pungjibo, Yanching te rest kurina 2 din. 2 din enia loise. Oh, apni khan la bosti para Yanching ke pungjibo na? Hoi. Yanching tak to 1 din berai ru na aro? Hoi. Oh, acha, acha. To Yanching para, Yanching ke aro ek rati homabo. Hoi. Ek rati homai kena. Oh, bacha to. Ek rati homai kena. Etu next din para to. Acha, ekbar loi jabi. Piche te ahibo de, baby to. To next morning aro bera to Kangnu te sam te pungjibo na aro? Sam, enia sam, enia ko, sam te enia. Sam te na. To apni duijun ana time te to Kangyu te pungji kena, tate para toh gari loi kena aishilo na? Hoi, tate para toh gari para ani. Acha, to Mon town te pungji kena kiman din admit kuri na thakise hospital te toh? 3 din. 3 din nishina na? 3 din. Acha, to apni tai ke etia to bosti te nokhorai jai kena ase de. Kunba tai laga ghor manu khan yate pai kena tai khan para olop din tai ke rest kuribole di kena ase, bacha tai jun ke. To ketia ghurabole ase apni khan kali bosti te? Tuesday nishina te ghurabo naki? Tuesday te na? Hoi. Tuesday te ghura toh etia bi Kangyu tak toh gari para jabo, aro Kangyu para toh aro same paidal te aro jabo na? Hoi, tate Kangyu para toh aro ena thing para berai kena pungji. Kiman speed beraile bi 2 din, 1 din te pungji na pungji? 1 din te na pungji. 1 din te na pungji na? Kiman speed beraile bi 2 din te lobole ase na? Hoi, 2 din te loi. To moikhan nishina ahile to eni 3 din te lobo pare na? Acha, to bishi khushi ase, kotha kuribo eko nai. To apni to etu Nagamese to olop olop jana to, sabi Myanmar to iman bhitor la ase to na. To yate Nagamese olop olop jana to etu kote para olop nohoi bishi bhal para jani ase, kote para shikise apni? Moi la baba, tai la naam toh Jingkai koina ase, etu para tai bacha time te Dimapur phale ena sai dise. Ama baba bi nathake ena howa para na. Oh, Dimapur te thaki ahi kena he jana ase na Nagamese to? Hoi. To apni laga ama baba to ase na nai jinda te? Moi la osor baba ma to nai. Baba ma bi nai apni ke? Hoi, asol baba ma to nai. Ni khandan inia la to ase. Khandan la to ase na? Hoile main baba ama Abdullah etu bi murise naki? Hoi, main la to murise. Moi bacha time te. Aro moi la boini ekta thakibo, Tuibing koina. Moi jun tate, tai to Dimapur te ase, Tuibing koa to na. Bishi khushi pai ase. Acha, to apni to ki kuribole laga bhabna ase? Apni etia bosti ghurai na ki kuribo? Bosti ghurai na to, etia to bishi kam to bishi ase moi ke. Acha, ajikali etu apni khan phale tu opium na, khaini na, khaini la kheti tu ase na nai? Khaini la kheti tu. Apni kuri na nukuri khaini kheti tu? Moi tu nakure. Nukuri na? Hoi. Acha, to khaini kheti khan tu nukuribi. Etia ghurai jale bi alag alag kam kuribole bishi ase. Ki jane, apni ke manu khan morom lagi koile tu kam khan dikhai dibole laga manu khan bi thakibo pare na. Etu nimite Isor jani kena thakibo de. Isor jani kena thakibo. Bhal kam kuri kena thakibo. Pet palibole bi kam bishi ase na, alag alag na. Hoile bi enaka la khaini khan bikai kena etu khan nokoribo. Tate apni khan la Launyu ke toh Christian. Baptist khan bi ase aro bishi ni mix ni ase. Mix nai ase na? Acha, Christian bi ase na? Hoi. Aro eko najana Christian prarthana kuribole napara khan bi ase na? Hoi, enia khan bi ase. Acha, bishi apni ke khushi pai ase. Isor laga program ase, moikhan sob pra koshish kurise na. Hoile bi Isor laga tai pra dia laga din punjia nimite apni la maiki toh enaka jai jaise. Hoile bi bishi mon dukh kurina, mon chutu hoikena nathakibo, hoi na nohoi? Etu nimite bhal pra hi wapas jabi. Aro etu video toh apni la bacha dangor hua piche te bi sai thakibole nimite, apni la bacha duita ase toh na, tai jun laga testimony nimite, tai jun laga kahani nimite hobole ase de. Etu nimite bana laga video ekta ase. Family members, tai laga baby bi gao olop thik nai, prarthana te modot kuri kena thakibi. Etu nimite kiman jun video tu sai ase, pray te help kuri dibi. Bishi tai etia tak toh bosti te ja nai de, Tuesday te jabo goi ase. Bosti te jai kena hi tai la maiki la dead body tu ephale phelai dile bi, tai khan bosti te funeral service tu lobole ase. Etu nimite bi bosti te nopunja tak nimite apni khan tai nimite bi pray kurina rukhibi de koina etu janai di ase. Bacha ke ekbar dikhai dibo. Bacha la, bacha toh baby toh kiman sal hoise? 1 sal, 1 sal upor te ase. 1 sal upor hoise na? Baby, oi, oh, baby. Oh, baby la, baby toh. Gao olop thik nai, pet bi phuli jai kena ase, baby bi. Baby toh etia thik dud kha time ekta ase. Tai la ama laga, hoile bi ama muri jaise, baby toh. Hoile bi etia bi eko najani kena tai thaki ase. Baby toh etia bi, baby bi gao thik nai. Pet bi olop phuli kena ase. Etu nimite baby nimite bi etia bi aro pray kuri dibo. Aro apni khan bi pratna te modot kuri na thakibi. Morom pra bishi tai jun la family te modot kuri dibi koi kena etu janai dia ase. Etia koa nishina ami khan sob Christian manu ase. Apni la mon te tai jun la family tu dikhi kena olop mon te morom lagi ase koile toh tai nimite bi pratna te modot kuri dibi de koi kena etu janai dia ase. Sado apni la bosti te toh kina ase ekbar koi sabi na, ki ki ase aro ki ki nai ekbar koi dibi na ami la viewers khan, apni la bosti te. Moikhan bosti toh light bi napai, aro gari rasta bi pungja nai. Bike tak bi pungji na napungji? Nai, etu Burma la tu ni, Burma la tu pungji. Burma la pungji na? Oi, Burma la pungji. Aro mobile la network tu napai na? Napai. Baby de ni lije. Tai toh, baby toh gao thik nervous. Mobile network bi napai. Aro solar khan toh ase na nai? Solar khan ase kunba la te toh. Kunba la te ase na? Oi, kunba la te ase. To apni khan etia Longnyikhu ami khan la church to kina ase? Tina para banai na ase na? Hoi, ena tina para banai na ase. Oh, tina para na? Bhal ase, bhal ase. Etu tina bukha toh kina bukise? Etu thing para bukise. Thing para buki na ena hat para ena ani. Kangyu para thing para bukise na? Kangyu phale na etu Phom phale na. Oh, Phom phale para. Hoi, Tezu phale para anise. Acha, acha. Ifale olop osor ase na? Hoi, tate phale olop osor ase. Apni ghor para maiki bimar hoise na? Maiki bimar hoise, maiki toh hospital te anibole mon na? Hoile bi ki jani manu hoi jani mane poisa soisa bi short hobo pare na eneka. Nohole rasta dur howa para maiki toh ghor te olop ena diri rakhise. Nohole eneka eneka, nohole maiki bukhi na aha time te rasta te eman para rest kurise. Eneka dukh pa khan log paise. Eko ase na nai? Mon te napungja tak. Etu khan olop koi dibo. Enia toh ase. Koi dibo. January phale enia bimar hoise. Hoile bi moi la hate eku bi nathake para moi bi enia sai jena tai bhal hoi jabo na ki koina saise. Sa toh bhal nohoi na. Ai ki ki hoile tai dawai mon te pungjai dibi koise. Enia howa para ai kinia hoina napungjabo. Enia koisile tai para ai bukhi na pungjabi. Ki ki hoile bukhi kowa para moi enia bukhi na pungjaise. Aro To apni kokai apni duijon para bukhi na aise na? Hoi, kokai moi jun para bukhi na anise. Acha, apni Mon Town Hospital te pungja piche te admit kura piche te kina kina hoise to apni na tate pungji na bi apni to eneka olop dukh pa laga situation eko log paise na pa nai Mon Town Hospital te pungji ja piche te bi? Tate bi dukh tu paise. Bacha ke bi kunba bi nasai, ena hoina dukh pai na thakise. Oh, acha, acha. Bishi morom ase. Bacha bi chutu wala bacha ekta ase na. Kun tai ke modot kurise, tai la kokai ke bishi appreciate di ase de. Tai laga maiki toh muri jaile bi apni eman sacrifice kuri kena, komor para bukhi kena modot kuri dia toh Isor para bless kuri dibo. Good Samaritan koi kena etu ke koa ase. To tai ke modot manga time te tai ke modot nidia khan bi kali prosong toh ekjon ekjon ke modot kuribole janibi. Na tai khan para modot nokuribole laga type te toh thaka nai pare apni. Na kina thakise? Modot kuribole la enia ase na ki enia nathake koina kora nai thaka na. Apni kotha namani kena toh thaka nai pare bosti te? Kotha toh mani. Acha, thik ase, ena hoile toh modot kuribo lage de, kali prosong ekjon ekjon ke etu janai dia ase. Bishi khushi paise, apni Tuesday te jai jabole ase. To bhal para jai kena, bhal para etu funeral toh manibi, bhal para pratna khan loi lobi na. Etu ase etu nimite. Aji bi interview nabanao thaka toh ami la family members khan para ami duijon la video apni la maiki la tai jai ja laga na tai dunia para jai ja laga video hali dia time te bishi manu para morom kurise de. Etu nimite moi aji aru bi banai dia ase. But etu brother apni ke log pabo koina aise, moi ke ghor dikhai dibi koise, etu nimite moi para bi aru manu ke call kuri kena apni thaka jaga toh bisari kena aha time te koi kena bana laga interview ase. Etu nimite apni ke morom hoi kena, ki jane, manu khan bishi jun aru bi pratna te modot kuri dibo. Etu nimite last ekta eku kobole mon ase na nai tai khan ke? Moi ke pratna te modot kuri dibi. Moi dosti te moi bi enia bacha moi bi enia ghurai jabole ase. Acha, thik ase, eman ase family members, kiman nudia ke jawab dishe, apni ke bi thanks dia, etu janai dia ase de. Ahibi, aru ami khan next laga video te log pabo.